i le Minisita o Mataupu o Faatoaga, o Faigafaiva, o Lafumanu ma Vaomatua, ia, aemaise foi o ia o lo o i ai i totonu o le Komiti Faafoe o le poloketi o le $1 miliona ma le anoanoai o isi atinae lelei o le atunuu. Lau Afioga i le Gafatasi, ia, po o lau susuga foi i le Laauli a le Malietoa, ofo alofa atu ma faatalofa atu, faamalo le soifua manuia, ia, ma le lagi e mama. Afio maia i le Maota nei, ia, tapa se ipu i lau Afioga, o lea ua avamua le Atua i le ta polokalame i lenei foi aoauli. Talofa lava, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Ia, i le agaga faaaloalo ou te ofo alofa atu ma faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga o le tatou polokalame, lau tofa i le alii o le itu Lavea. Faamalulu atu ia o le a faalupe ia na o le alii o le itu mo le talatalanoaga. O le a taalolo ou tu tafaitoa ma ou tu taulagi e fia. Tai. Ina ne i mea ane ua le oo i ai se upu ia na matauina lea o leaga o lo o tapuai ou aiga. Ie. Ae i le agaga faaaloalo e faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga o le tatou polokalame, ia aemaise foi le sila maimoa mai si o tatou atunuu i Niu Sila atoa, ia aemaise le lalolagi atoa, ia ma le tapuaiga mau a si o tatou atunuu nei. Malo le soifua manuia, malo le lagi mama, e i ai le agaga maualuga, ia o lo o manuia mea uma ma taoto i le agatonu faiva alofilima o lenei aso. Malo le folau, malo foi le tauatai i feau ma tiute o le galuega. Malo Talofa Savea. Talofa lava i lau Afioga i le Minisita, po o lau Afioga foi i le Taitaifono, o se agaga fiafia i so o se taimi e te afio mai ai i luga o le tatou polokalame, ona e taua tele. So o se taimi, e uma atu se ta faatalanoaga, e inundated, e le gata i au imeli, o le telefonu, i le agaga faafetai, tama ma tinā matutua, i le faamaninoina o lea mataupu, faamalamalamaina o lea mataupu, faapulapula mea uma. O se tasi lea o fiafiaga i le faafofoga tapuai, aemaise o le sila maimoa a le atunuu. O a mai lau Afioga, o lea foi sa ou faatalofa atu ma ofo alofa foi i le Afioga i le Tamaitai Palemia o lo o peapea ma faatafetafea lona sa, ia, aua sailiiliga matagi, aemaise foi ia le nofo a Minisita i le Afioga ia Lamositele Leota, le Susuga i le Faualo, ia faapena foi i le Afioga i le Faumuina Leatinuu. Ia, ae ou te talitonu, o le a se tala mai, o malosi ma vevela ou maso i le taimi lenei. Ia, e pei o le agaga lena o le ta faasoa. Ia, malie. E le o se faasoa fou nei, o le faasoa lava ua leva, ua au tausaga foi le ta naunau pea ma faaauau lenei tautua aua lava si o tatou atunuu. Ia lava. Ia, o le taanava masani lava, Savea, a manino lava le mata o le vai, ia ua toa foi le tai. Malie lava. Faigata le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupe, i ao sinasina, tama ma tinā matutua o lo o nofo laoa ma nofo maota. Ia, aemaise foi le tapuaiga mau i Samoa nei, le aufaigaluega totofi a le Atua, taitai o Ekalesia, ia tainane le faafalelemalu i le lalolagi atoa. O le auga lena o le tapuai. Malie lava. E le o se isi lava itu Savea, ua iloa foi leaga o le o le lalolagi lea ua tatou i ai, ua tele uaea mosooi faasalavei. Ia ma tele faamatalaga ma upu ma tala e ono le mautonu ai le faafofoga a le atunuu. A o le agaga lava ia o le ta faatalatalanoaga, ina ia taatia i le agatonu ma sao lelei le mea o lo o tupu. Malie. Leaga e i ai foi tulaga e momoli mai e le matagi o le laufaleaina, ia o le laumea tolia savili, ia ona tulai ai lea ua i ai feeseeseaiga i va o aiga, i va o itumalo, i va o tagata, ia aemaise lava la le tatou Malo. Ia aua e manatu lava e le augata e tulai pea i taimi uma ma taimi uma, ona o le Malo o ai? O le Malo o Samoa, o le Malo o le atunuu, o le Malo o tatou uma. Malie lava. Ma e tatau lava ona momoli mai e le Malo lana tali aloaia, faamanino mai le mau mea lea. A o taua ia ua ta masani foi lava i tauaiga maa masani, Tavea. Ia, maa masani foi lava i le atunuu. Ua ta masani ai ta pulou eseese, o le pulou afa, ia, o le pulou pulu, o le pulou popo, ia, o so o se ituaiga pulou ua ta pulou mai. Ia le gata foi lea, masani foi ta pulou i pulou o le ola. Ia, lena, malo I le mea foi e faatulai mai le atunuu. Ae viia le Atua o lo o manuia mea uma. Manuia mea uma. Tai, tai. Talatala foi ma saunoa lau Afioga i tulaga ia. Ia, e moni au, ua ta masani ia, ma o le faiva lea, a le malo, kiaa lou tino ma faaulu malo. E le aoga la ituaiga taaloga faapea, ae O le agaga faafetai lena o lo o maua lou soifua laulelei, maua foi le malosi ma le tulaga o le toa i so o se taimi, aua o le mea lena o lo o matauina pea, o le malosiaga ma le agalelei o le Atua i Lona Agaga. E le gata i lo outou malosi i le tino, faapena foi le loto ma le agaga, o lo o toa ai le Malo i lea taimi ma lea taimi e tali mai ai, e tali mai ma le agaga atoatoa, ia faapena foi le faamaninoina o vaega. Leaga ta te le i feiloai i le vaiaso na se i mavae atu nei, a o le a ta o i tua i le fono mulimuli lea na faataoto mai ai ia le lipoti a le Komiti ma pasia. O mea e muamua sa taua tele, manaia ua pasi le Tala o le Tupe, lua loa, pasia loa foi ma le teuteuga o Tulafono Tumau ma uiga taua loa o le Palemene, aua o le toatele o tagata ia fesili mai, fai mai, O le a le mamalu o le Palemene e toe tau puipui? Lua, ua fai faapitoa ia Tulafono ma ia faaiuga i na e faatatau ia Leala faapea foi le Susuga Tuilaepa. A lea ou te faalogo atu i le saunoaga a le Malo, o le mea lea ina ia puipuia ai le mamalu o le Palemene mo nei ma taeao ma alu a. O le a le saunoaga a lau Afioga? Ia, faafetai mo le faafesili Savea. E lagona lava le agaga faafetai ona o le faatulai mai o lenei suiga tele. Ma ou te faafetai foi i le Afioga i le Fofoga Fetalai ia ona o lona le manofonofo ia ma lona agaga maualuga ina ia faatulai pea ni suiga tetele faapenei, ona o le tausisia lava o mea o lo o tutupu mai lea taimi i lea taimi. E le toe natia ia ma natia ifo le tulaga o lo o i ai le faatea, tulou lava le faafofoga mai foi a paia o Samoa, le faatea ese atu o sui nei e toalua ma le Palemene, le susuga ia Tuilaepa, tulou foi le paia o le aiga Sa Tuilaepa, ia, ma le faatea ese atu o Lealailepule, faapena foi le aiga Sa Lealailepule ma le paia o le itumalo. A o lo o tulai mai pea uiga le migao, ma uiga e atagia ai pea le faifai ia ma le faasagatau ma le aatui i taualumaga o le Palemene. I le manatu la o le Fofoga Fetalai, e le mafai ona toe faasolo ai faapea le agaiga o le va faafeagai ai, o le nonofo ai o le tausiga o Vaega Faaupufai i totonu o le Maota. Manatua lea ua fai le faaiuga a le Palemene, fai le faaiuga a le Faamasinoga, faasolomuli ese sui nei e toalua ma le Palemene. O le faaiuga lena a le Palemene mo le 2 tausaga. O le taimi la lenei i totonu o le Palemene, ua na o le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP o lo o saofai ma le Vaega Faaupufai. O le fono lea na uma nei, Savea, ou te tautino atu, o se tasi foi lenei o fono ese i lau faalogona, ia, talu foi ona ou tulai i le Maota, ona ua amata ona matalatala finagalo o le la itu i le tulaga o le aumai ma avatu o latou finagalo. Ua i ai le gagana saoloto, ua i ai le gagana tuutalaloa. Ua i ai foi le lagona e te vaai atu lava i fautuaga ma saunoaga la ua fai mai, e moni ma faamaoni. Ia, e faaiuiu lava la le fono ina ua pasi le Tala o le Tupe, ia ae saunoa loa le Fofoga Fetalai, o lona talitonuga, ua tatau ona faamamalu le la itu. Ua tatau ona faamapue le la itu. Ua tatau ona ave le faamaoniga ina ia i ai le tulaga o le malosiaga mo le Itu Agai e tulai ai le va faafeagai ai o le taitai o le la itu lea ua le toe i ai, ia ma se mafai ona filifili e pale feagai ma le taitai o le Malo. A tatou o lava i le upu sao, Savea, e le feagai Vini ma Tavaga, ma e le feagai foi se Sui Taitai ma le Taitai o le Malo. E le taitai talafeuga ia itu. Ia ua manatu ai le Fofoga Fetalai, e tau la ona fai se tulaga e tausia ai le mamalu o le Palemene ma le taualoa o le Palemene ma le saofaiga i le Palemene. Tau ai loa ona filifili se tasi e tulai mai e pale feagai ma le Taitai o le Malo, o le Taitai o le Maota. Ia, o lena sa e faafofoga mai, Savea, i taualumaga o le talanoaga, o le lipoti, ma le mea na oo i ai le faaiuga a le Palemene atoa. Ua alu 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 taualumaga i mafaufauga ma saunoaga o le la itu, e pei ua agai lo latou mafaufau i le moni o le mea lea e fai atu. Aua e pei sa amata ona tuutaia muamua faapea, taatia mai se i matou o e toe filifili. O ai se tagata e tatau ona taitai o le Itu Agai. Taatia mai nei te ua alu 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 tulou lava nei te ua oo nei filifili nei ae toe sui taeao le taitai o le taitai o le Itu Agai ma upu faapena. Ia, ae saunoa pea le Fofoga Fetalai. O afea la? O lea la savali le 2 tausaga o tupu le mataupu ma le faaletonu o le tou itu. Ae oo mai le aso e le mafai ona tou filifili se taitai. Ia, ua manatu ai loa le Fofoga Fetalai, e sili loa ona fai le faaiuga a le Palemene i le mea talafeagai pe afai ua latou le mafai ona filifili so latou taitai e tauavea le pale feagai ma le faigamalo. Ia, o lea na e vaai ai Savea, na alu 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 finagalo, ae uma ane, ia ua fusi faatasi le HRPP ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e filifili loa le amomua a le Tuiatua, Afioga ia Fonotoe, e fai ma taitai o le Itu Agai aloaia i totonu o le Palemene. Ia te au lava la ia Savea, o se tulaga sili lea ona talafeagai mo lenei taimi. Ma o se tulaga sili foi lea ona i ai le agaga ua aloaia le tulai mai o se taitai taualoa, o se taitai faamaonia, ma o se taitai faatulafonoina. Ia, aua o le isi la faalau atoa le mataupu, o lea lava e le o mapu le susuga ia Tuilaepa ma Lealailepule i le fai mai pea o saunoaga e le ogatusa ma le faaiuga na ala ai ona faasala laua. E aatui, e saunoa pea e soli faavae, e saunoa pea e le faatulafonoa, e saunoa pea e leai se isi e pule ia laua, e pule lava laua ia laua. Ia, malie. O le faavae lona lua lena o le faaiuga a le Fofoga Fetalai. O le manatu o le Fofoga Fetalai, muamua ia filifili se taitai o le Itu Agai aloaia i totonu o le Palemene, e aloaia, will be officially recognized in the arena of Parliament and around the globe, le atunuu ma le lalolagi atoa, o le taitai lea ua filifilia. Le va o le Malo Aufaatasi, le va o le tulaga o le Malo Commonwealth, o lea ua filifili. Lona lua, ua ave loa ma aulape malolosi. Laua ia ua faateaese, e tatau ona faaeteete le taimi lenei, ma o le warning mulimuli lea ua avatu, e faaeteete, aua ne i toe saunoa se isi i le mataupu faa-Palemene, a o fai le faateaga o laua ma le Palemene. Ia o ina la lea na momoli mai ai le feau i le agaga lava o le taumafai pea e tausi le filemu. Ma ou te momoli lava le faafetai i le tulaga o le tofa faaali e le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia ma le itu la lea Savea i le tala faasolopito o le Palemene o Samoa. Ua filifili, ua filifili e Samoa aoao le taitai o le Itu Agai, ina ua le mafai e le Itu Agai ona filifili so latou taitai. Ua e silasila la Savea i le tele tele o le mea lea ua tupu. Ia. Ma o se feau taua foi tulou lava i le maliega autu, ou te momoli lau faafetai i sui uma lava o le HRPP sa matou i totonu faatasi i le aso lea. Aua na latou ioeina faatasi le filifiliga o le Afioga foi ia Fonotoe, Tofa foi ia Lauofo, faatasi ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ua matou ioeina faatasi, o le ioeina lava lea a Samoa aoao. Ia lava. Ua filifili ai le Taitai o le Itu Agai. Ia, o lea la ua maea nei i totonu o le Palemene, o lea ua aloaia o le Tofa ia Lauofo, o ia lea ua taitai. E le aiaina lava tulaga o lo o fai ai nei ia fematiaiga ma faiva o tusitusigalima ma faiva o tulaga o lo o i ai pea le tulaga e aumai avatu ma le maua se tasi. Aua le matau ma le tilotilo, ia, e i ai lava le lagona o lea lava e musuā le susuga ia Tuilaepa. E faamaonia le mea lea ua filifili e le Palemene. O lea foi na ou faalogo atu i le vaiaso lea na tea atu nei, o saunoa sao lava, e na te le usitaia mea ia ua avatu e le Palemene. Ia, nofonofo lava lea ma le mafaufau ma tilotilo lelei, o lea ua pasi aloaia le suiga e le Palemene o Samoa. Ua aloaia foi le suiga o le Tulafono Tumau o le Palemene na te faamamaluina. A lea matau atu nei ananafi, talaatu ananafi, o lo o saunoa pea le susuga ia Tuilaepa o lea ua fai i ai le faaiuga a le Palemene, e na te le usitaia tulaga ia. Ia, o le taatiaga lena o lea e taatia i le taimi lenei Savea mo le silafia e le tatou atunuu. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Taitaifono po o lau Afioga foi i le Minisita, aua o le mea lea ou te tilotilo atu nei i ai, o ituaiga malosiaga ia e le i manaomia e le Palemene ma le Fofoga Fetalai e oo i ai, a o leaga o lea ua tilotilo atu nei, o le, e le gata o le teuteuga o Tulafono Tumau ma uiga taualoa o sui faipule, a o tofiga faa-Palemene. Lea la ua aapa loa la le Palemene atoa e fai le suiga lea, e le i faia muamua i se taimi muamua o le talafaasolopito i la'u matau ma le tilotilo atu i le malosiaga lea na faaaoga nei. Lea la e aitui lava i ai le toeaina, na ona ou tilotilo i lana faasilasilaga fai mai o ia lea e ataata. A o se isi, a o se isi po o ai na te iloaga e usiusitai i le faatonuga lea a le Palemene na o mea e mataga ai le Palemene. Faaamata e le le ono faaaoga i ai le vaega 8 o le Tulafono Tumau lea fai mai e i ai foi se taimi e toe faaopoopo ai ma toe siosio ma silasila le Komiti i le lumanai pe afai e le usitaia le mea lenei. O le a le saunoaga a lau Afioga i le Taitaifono i lea malosiaga o le a toe filifili ai ma toe silasila i ai le Komiti, Komisi i le lumanai? Ia, a e matau lelei Savea i Tulafono Tumau o le Maota, e le i vale le tofa, tulou lava a tatou matua na tusia le Tulafono Tumau Faavae. Na fetuunai e matua i le tulaga talafeagai mai lea taimi i lea taimi, ma ave aulape e puipui ai foi lena taimi. Ae i ai isi iu o faamaumauga o le Tulafono Tumau e ave le malosiaga i le Fofoga Fetalai e na te faia ai ni suiga talafeagai i ni mataupu ogaoga e tulai mai. Ia, o i ina lea na faaaoga ai, aua i le Tulafono Tumau lava ia Savea, o le faavae o le Tulafono Tumau, e tasi lava le tagata e na te faaliliu le Tulafono Tumau, ua na o le e le o le Taitai o le Malo, le Itu Agai, e tasi lava le tagata e faia le interpretation o le standing order, e na o le Fofoga Fetalai. O lea la ua aumai nei e le Fofoga Fetalai lana silasila ona o mea ua tulai mai. Sa leai se manatu o tatou matua, o le a tulai mai se taitai faapenei i lenei vaitau, e na te sosofaina le mea lea ua tupu. A tatou vaai nei i le amataga mai lava o le taumafai o le faaofiofi mai o le sa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i totonu, e le i faigofie Savea. Na matuai tatou savavali lava e aumai le Tulafono Faavae, aumai Tulafono Faatonutonu, aumai Tulafono Autu, e filifili ai po o le a le auala e faataunuu ai le faatuina o le Malo. E le i faigofie, leaga ua amata ona sauiga nei sa popoe ma popole i ai, o le faasiuaupule. Ma le manatu ifo loa e le sili ifo se Tulafono o le Malo o Samoa i lona talitonuga ma lona atamai. Lea la tatou te alu ai i le taimi lenei. Ia, na tavae uma lava le upu lena, o le faapea mai o lana saunoaga i le aufai faasalalau foi ia e faatalanoa. Ia, e tou te omai, o lea ou te ataata. O lea ou te ataata faapea le aualii, ou te usitai atu. Ou te usitai atu i latou mea la e fai. Tavea, e le o saunoa le Fofoga Fetalai, Fofoga le Fofoga Fetalai, ona o ia o Papalii, Lio, Taeu ma Sapa. E le o saunoa le Palemene, ona o matou tagata. O lea matou te saunoa ma fetalai le Palemene, o le Palemene o Samoa. O lo o malele foi le Fofoga Fetalai ia Papalii, ona o ia o le Fofoga Fetalai. Ae pei o la e taalo mai le mea foi lele, o lea ou te taalo ia Papalii, o lea foi ou te taalo ia Laauli. So le, se o le eseesega lena o le fetuunaiga o le mea lea e alu. E taalo i mafaufauga o tagata. Tulou lava Samoa ma lau faafofoga. Ia, e le faapea e fai atu se upu ona o se isi lava tulaga. O se ua leva ona tulai i le tofi, O se na taualoa ma ave i ai le tatou faaaloalo. Se foi na ave i ai le tatou faatuatuaga. O le mea saunoa i ai na aso, o le mea lena e fai. A o soifua matua sa fai ma faasaosao i le moa o le ala ma mataupu. Sa faapea ona i ai le upu lea, a sala uta tonu tai. A i ai le upu foi lea, a sese le faiva sala le fausaga. Ma mea faapena toe fai le fausaga po o le a le mea ua tupu i le pa. A o le taimi lenei, ua alu le mea lena, o le mea ou te fai atu, o le mea sao lena. Pe foi o le mea ona ua fai mai ai Tuilaepa, o le mea sao lena. Ia lea la ua tuu nei le Tulafono na pasi e Samoa. Matuai tuu lava i tua Savea ae fai mai, o le mea lea ou te fai atu ai, o le mea lena e fai. Ia ua matuai galo uma le faamaoniga aemaise le faamamaluga ma mea uma ia e fai, ona o lona finagalo e moni ia i lona lagona ma lona manatu. Ia, a o lea lava e apaapa atu pea, ma apaapa atu pea i le talitonuga, tuutuu mai pea i le moa o le ala aua e iu vale. Ia lea la ua tatou talanoa nei. O le agaiga mo le lumanai, Savea ma le faafofoga a Samoa, o le Tulafono. It's the rule of law e mafai ai ona faasolo le Malo o Samoa mo le lumanai. Leaga o le sau lea ua sau ai nei, ua sau e fai lona manatu ma lona lagona o lona finagalo lea, e tatau ona mulimulitaia e le Tulafono, ae le o ia e mulimuli i le Tulafono. O le tulaga la lena o lea e faasolo i le taimi lenei. Ia, ua sau ai ma le tulaga lena e pule a ia. O le mea Ae o le mea lea e matau atu, ua pei o le tamaitiiti foi lele pe a faalii i lona tinā ma lona tamā, a fai atu ua le usiusitai ua pule a ia po o le a lana mea e fai pe lelei pe leaga e matua leai lava ma se tapasa o toe i ai i le taimi lenei. O le mea lea ua tau fai atu ai nei lau lau Afioga i le Minisita po o lau Afioga foi i le Taitaifono, o le mataupu lea o le Harmony Agreement, aua o lea ou te fai atu nei, e fiu le tu ma le agaifanua e toe tau faalelei se mea, e oo foi i le au faakerisiano, e mafai ona fai faasifo faalelei lo tatou va tagata i le tu ma le aga faaleaganuu. E mafai foi ona tatou faia le faakerisiano o le loto faamagalo ma fai talosaga ona tuu lea. E oo mai loa i le soliga o se Tulafono Faavae, e leai se mea o le aganuu ma le faakerisiano e mafai ona aapa the rule of law pei ona e saunoa i ai. E fai lava le Tulafono i le mea e tatau ona i ai, a la ua uma ona consider foi e le Tulafono mea ia sa tatou uia i le faaleaganuu faatasi ma le faakerisiano mai se tofa i lau Afioga. Ia, faapea ua uma ona tanumai le Harmony Agreement. Ia, lea foi ua... Lea ua toe lalaga i lou faalogo atu nei, ia. Ia. Ioe, o lea foi ua ou vaai ua toe aumai i luga. E manao pea le susuga ia Tuilaepa e malo lana finau. Ua alu alu taualumaga o le faamasinoga, ua tau mai le faaupuga a loia na toe talanoa, ua faapea mai, ua tatau ona fai se deed of settlement. Ona o le alofa la i le mea lea i le atunuu mo le lumanai. O a tagi na ave i le la itu, o a tagi na ave i lenei itu, tatou faalelei ma foia. Tagi na tou faaulufalea i le faamasinoga e aafia ai le va o le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ia ma le HRPP. O tagi foi e aafia ai le HRPP i tagi e le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ona matou omai loa lea tuufaatasi le maliliega lea o le Deed of Settlement. Lea ua e saunoa Savea, tulaga lava ia i le va faalenuu ma le tausiga faafaleupolu, o a tatou upu na lafi, e i ai le taeao malama tatou te saofai lelei ia ma ave le faaleleiga, faamagalo atu, faamagalo mai, faalelei atu, faalelei mai. I le va lava o tatou ma mea na tutupu, fufusi ai, faalelei ai, ma tatou talanoa, ia, o le a foi se upu na ou fai atu ai, malie lou finagalo. O le a foi se mea na e saunoa mai ai, ua matou faamagalo. I le va lena, o le HRPP ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae ua ou iloa lelei le mea na ala ai ona nanau e fai le mea lea o le Harmony Agreement, ina ia mafai ai ona sau e gagau atu le mataupu tuga lea o le contempt of court. Ia, na matou avea lava le contempt of court i totonu, ona o le mataupu na ave e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le Faamasinoga. Na matou avea faatasi i totonu. Ae la na matou talitonu e i ai le saying a le Faamasinoga i le mataupu lenei. Leaga e le o se contempt agai a le HRPP agai le FAST. O le contempt a le HRPP agai le Faamasinoga. Avatu loa le Faamasinoga. Avatu le Faamasinoga, talia uma le faaleleiga lea na fai i le isi itu. A o le mataupu la lea e tau o le contempt of court. Fai mai loa le Faamasinoga, e tou te le aia la le mea lena. O le mea lena, o le mataupu lava ia tau le a le Faamasinoga i le va ma le HRPP. Ia, o lea la na taatia mai ai nei, o le pau na o le mataupu e le i mafai ona ave i tua. E le i mafai ona aveina i tua, ona o le jurisdictions a le Faamasinoga e na te faatinoa ai tagata latou te lafoina upu le migao ma upu faifai agai i le Faamasinoga. Ia lea la na sau ai le iuga. O le iuga la lea i ai nei Savea, ua faamaonia e le Faamasinoga uiga le migao o Tuilaepa ma Lealailepule i le faamasinoga. Ioe, ou te talitonu lava Savea i lou agaga maulalo, o le solitulafono matuia lea se tagata ola i totonu o se atunuu, o lona uiga le migao agai i le Faamasinoga, o lona le faaaloalogia o le Faamasinoga, ia ma lona aatui i upu ma tala na lalafo e faalumaluma ai le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga. Lea ua sau nei la le tali, o lea ua stamp, tulou lava. Convicted. O lea ua stamp, ioe, convicted. Ma o lenei conviction, e faavavau, faavavau. Amen. Ae le mafai. O le isi mea lea ou te fia talanoa atu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, oi lau Afioga i le Taitaifono, lea la ua mai convicted but unpenalized, ua leai se faasalaga ona e i ai le vaega lena o lo o aumai ai ia lagona o faamasino mai fafo, ona ua matauina le umi o le service ia ma le tautua i le atunuu. Period. Na pau lava lea, a o le faaiuga e tatau ona oo i ai, o le togi i Tafaigata po o Tanumalala. Upu sao lava ia o lea na ou fai, na ou laua atua i le isi aso Tuanai i lau polokalame. Ia, a e fua i ai a Savea i isi faasalaga muamua, e i ai foi tagata o le tatou atunuu. E i ai le mea lea o le contempt of court, falepuipui. Sa falepuipui. Matauina ai foi faamasinoga a lou aiga na fai i le mea lenei o le tulou lava o le eliga o le tuugamau. E taofi atu lava ae o a eli ma fai tanu tuugamau, tanu le tino maliu. Uma le faamasinoga, ae sau le faamasinoga, contempt of court, ma falepuipui. E le mafai la ona tatou alo ai ma le tulaga o le penalty e fai i mea faapenei. Ae ua silasila le faamasinoga ona o tulaga o le taualoa sa i ai le ua aafia, sa avea ma Palemia o le atunuu. I le tofa lena, tofa lena na o le faamasinoga lava e pule ai. Ae o le olaga atoa, Savea. Io. Ua guilty. Ua convict. Conviction is conviction. Whether you be penalized or not, was stamp lau faasalaga lena. E tutusa lelei lava ma le mataupu ina ua faamaonia foi le le migao ma le le mafaufau i le Palemene. Ia o lea la ua ia faatasi. Ioe, e le i ai, tulou lava Savea, e le i ai se Palemene, tulou, i Samoa nei talu na faavae le tatou Malo Tutoatasi, ua aafia faalua i le contempt of parliament ma le contempt of court. Ou te talitonu foi i le Malo Aufaatasi ma le Malo o le Commonwealth i ni sui faipule o i totonu o le Malo, le lio o le taupulega faapalemene o lo o aafia ai tatou le Westminster System. Ou te talitonu e leai ni alii faipule na latou aafia muamua i se conviction faapenei. Lea la tatou te i ai i le taimi lenei. I le maimoa ma le silasila mai a le atunuu ma lana faafofoga foi o e o lo o alaala ma papaaao i fafo ma ua masani i pulega Malo faatemokarasi o lo o ola ai. O faipule nei ua leva ona tatau ona step down, faamavae i o latou tofi ma toe o e saili nisi a sui o itumalo i faiga palota. Ae na pau ia o ni sui, only in Samunda e matua pipii mau pei o le fee ia le tagata i lona tofi ma le mea faapena. O le a se aoaoga ma se lesona lelei o lea ua faia nei e le Palemene mo augatupulaga e gasolo mai i le Maota i le tau, i ia tausaga o muamua? Ia, tautala ma le faaaloalo Savea, e pei ona ou fai atu, o le mea lea e alu i le taimi lenei, o se matuā aoaoga ma se faataitaiga leaga mo le agai mai o le Palemene i le lumanai. Ona ua finau lava Tuilaepa ma Lealailepule e tonu laua i o la manatu. Ua naunau pea ma finau pea e sili ifo lo la iloa i le Palemene ma le filifiliga a Samoa lea ua uma ona fai. Ua manatu ifo lava laua i le tulaga e leai se isi e usitai ai, e usitai lava laua ia laua. Ia, ma le tele la o mea ia e mafua ai foi ona ta talanoa i le aso Savea, o le tele o le faifai faaauau, tele o le le migao faaauau, ma le tele o le le usitaia o Tulafono o lea ua pasi e le Palemene. O le vaai la mo le lumanai Savea, e tatau ona toe lifi i luga tulaga o le faatonutonuina o Tulafono ina ia fai ai ni faasalaga mamafa. Afai e sii le fua o le mea lenei Savea, tatau ona fai ni faasalaga mamafa. Ina ia aua la ne i toe tulai mai le mea lea o le pasi atu o Tulafono, ae fealuai faapenei lenei tagata o Tuilaepa e le usitai i ai, e le fefe i ai, ma e le faamamalu i ai. O lea lava la e fai, e oo mai le aso, Savea. Ou te le iloa po o le a le isi sitepu lea la i luma atu. Ua uma ona fai aulape o le Tulafono Tumau. Ua uma foi ona fai aulape o le Palemene ma mea. A lea e matau, ia, na ua e faafofoga, e le usitai. Lea foi e mafua ai lava ona fai pea le faalele lea e alu i le leitio faasalalau ma le TV i aso uma, e le migao i le faigamalo filifilia. E le migao i le Fofoga Fetalai, e le mafaufau i le Palemia ma le Kapeneta. Ia, ma upu lava ia e lalafo. E le i lava ea nei mau upu faapenei soona lafoai ma tuulafoai i le atunuu. Lau Afioga i le Minisita, leaga o lea ua matauina ma faamauina foi le fesiligia o Tuilaepa e se tasi o polokalame, ua tauleagaina ai ma mamaina ai lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, lana Afioga i le Tama a Aiga. Na fesiligia ai Tuilaepa pe tatau ona toe foi mai Le Ao o le Malo e aumai sana malelega e faataape le faigamalo fou ma le Palemene o i nei. Saunoa Tuilaepa, o lena e i ai lona malosiaga e mafai ona sau. Lea la ua fai mai nei, o lo o i ai ma faatalitali i se taimi e afio mai ai le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo e aumai se isi malelega e faataape ai le Malo fou ma le Palemene ae toe fai nisi faiga palota. Ou te matuai ofo. Se aumai le tofa i lau Afioga. O ana faufauga uma na ua le taunuu. O le nofoaiga lenei o le nofoaiga o le tala faasolopito, o lea togafiti i lea togafiti, o lea mailei i lea mailei, o lea faufauga i lea faufauga. Na tatou oo uma i mea na Savea, ina o le a faasilasila mai loa e Le Ao Mamalu o le Malo, ua 26 le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, 26 le FAST, 26 le HRPP. Ioe. Ina ua filifili le Saoalii ia Tuala e afio mai, 26 ai loa le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae 25 le HRPP. O le a faatu loa le Malo, o le a fai le faatautoga i le aso 24 o Iulai. Ae nofo loa Tuilaepa ma fai le pasene lea na tatou, lea tatou te pisa i le taimi lenei. Ioe, aumai loa 26 i le 26. Ioe, o le a la le mea na fai? Finau loa i ina le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e sili le faasao loa. Ae na matuai ona faaaogaina lava le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo e fai ana mea piopio ia. Na matuai ona faaaogaina talofa e i le mamalu o le Afioga i le Tamaaiga foi po o le Tama Tauaana. Na matuai ona savali lelei e fai ana fuafuaga ma lona talitonuga e taunuu. Peitai, na vavave tele le tatou faataavili atu, we are 4 step ahead. E minoi mai lana mau lena lea tatou te o ai nei, e ula e le au whanau, tulou foi le mamalu, whanau, o mai mai Waikato. E. Io, o tamaiti no mai fai latou field trip. Nau nau o atu ale i luga o lou ofisa fai mai, "Uncle, say please do something. We are very, very embarrassed of what's happening." What's happening? Oh, our Tongan brothers and Fijian brothers are mocking us because we don't know how to calculate 10% of 1. Now, when it comes to Samoa, sabea, a sau Samoa o le 10% o le 51, o le 6, ia lea ua 7. Ia, o lagona na, ona o ana mea uma na fafau. O te tautino Savea o se tagata silasila ma vaavaai i mea uma ona o le naunau pea e le fia toilalo. Ia ma manatu e sao ma sagatonu uma lana finau. Uma atu le isi togafiti, fai le isi togafiti. Uma atu le isi togafiti, fai le isi togafiti. Ia o le iuga, o lea ua tulou lava, o lea ua pipii le stamp i i. Ioe. Guilty. Guilty. Guilty of all charges between government, parliament and the court. O te le iloa la, I don't know. Ae molimau pea le atunuu po o le a le isi mea o le a fai. E i ai le mataupu lea e fia avatu i lau Afioga i le Minisita ma le Taitaifono foi. So se taimi e saunoa ai Tuilaepa, e talanoa lava i le faaiuga o le Faamasinoga o le High Court, o le faatautoga sa faia i lalo o le faleie, e soli tulafono, soli faavae, o le iuga lena a le Faamasinoga Maualuga. Ae peitai, o le Faamasinoga o talosaga apili ma talosaga iloilo o le Faamasinoga Sili na ona maualuga o le eleele ma le atunuu atoa o Samoa, e le taitai fia talanoa i ai Tuilaepa i le faasaoina o le mea. Ma o le ala foi lena ua taitaiseseina uma ai mafaufauga o tagata, faapena ma le au faasalalau, o tulou, o uso ma tuafafine o le matou galuega, a o lea ua vaavaai atu nei ma tuumusu ai, o lo o latou tauave pea le mau lea o le uluai faamasinoga ae le o le faamasinoga apili. Se aumai le tofa i lau Afioga i le mataupu lea, ua tatau ona faasao ma nofo filemu ai loa le atunuu. Ia, e te silafia lelei Savea o faavae o faamasinoga, ia na e te silafia. E se le faamasinoga maualuga, ia faamasinoga fanua ma suafa, o le faaiuga muamua o le court decision, ia, ae i ai le tulaga o le Court of Appeal, o le laasaga mulimuli lena o tatou mataupu. Ae le mafai ona talanoa i ai. E musu e talanoa i ai. Leaga o lona na mafaufau sa i ai, e faaleaogaina le faatautoga, ona toe foi loa laia i tua, toe fai le faiga palota. O lana, o lona faanaunautaiga lena na naunau i ai. Ia ae malie ia, a lea ua ou fai atu. Na omai tagata mai fafo, e le o ni tagata Samoa. O tagata na aumai faapitoa e fai le rule of law, Court of Appeal. O tagata taualoa o le lalolagi. E omai e fai le faaiuga. E omai e fai le faaiuga, e omai. O le faaiuga lea, e aloaia. O fea la i ai se isi mea i luma atu o le faaiuga mulimuli lena? A na na iloa la i ai se isi malosiaga e toe fuli ai le faaiuga mausali lena, sau e fai. E le i mafai ona fai. A o lea e talanoa i mea ua tuanai, ua faaleaoga le faaiuga muamua, ona ua i ai le Court of Appeal ruling, lea e taatia i le agatonu. Ae ona o le susuga ia Tuilaepa e se o le tagata e qualify le mea lenei o le milomilo ma le taufaasese. E, o e qualify e. Well, master. E master koe. E, master. Master le taufaasese. Master i le faaoloataua. Ioe. Master le faatupu vevesi. Ioe. Master i le milomilo o upu. Ioe. Ia, ou te le iloa la, luma atu tua mai la foi e tapuai ma molimau le atunuu. Ae ana se tagata foi lea Savea, pau lava le mea ou te tulitulia, o le tofa. Nei mea uma, tulou foi le tatou atamai faalelalolagi nei, faamaumauga o poto faaleaoaoga ma vaai, ae ua taunuu lou lagona ia te au lava ia Savea. E le o toe manaomia mea na i le maota i le taimi lenei. O le tofa ua manaomia faaauau ai le lumanai. Ia, o lea la e saili se tofa mau o le atunuu, sau fesoasoani le toeaina. Ia, aua o le mea lena, na o le au poto salalau lava la i talaga, la e fai lena ma lenei, alu lava oe, la e manaia lava tatou alu lava oe, alu lava oe, ioe, aua e te popole se mea e tasi, la e manaia le tatou tatao lena, ioe, ae talofa e. Talofa e i le vaai ma le tilotilo i le sa ave i ai le tatou faamuamua ma le tatou vaai. O le tagata sa tulai matagiolo ma vaai ua sola uma mea na. A silasila lau Afioga i le Minisita po o lau Afioga foi i le Taitaifono, ua vaai la i le tofa lea na momoli mai e toeaiina matutua ia Tea Peato ma le Afioga, le Afioga ia Sala Fata Pinati. Tofi mai muamua e laua ae faamamalu loa ma aloaia e le Palemene i le aso lena. Tailo i ai, ai o se agaga ma se mauli na matua musuia, aua na tu ifo lava Tea Peato fai mai, a Fonotoe, o le a le mea lea ona toe aumai ma lena mea o le, o le Sui Taitai ma le a, taitai loa oe lea ua ou tofia atua oe. A, tulai ane ma Sala Pinati fai mai, ia, o le mea moni lava, e le toe tatau se i tatou o foi i tua i Petesa, ae taitai loa oe Fonotoe. A o Sui Taitai o au ma Sepulona. Ae se i vaavaai i mea i mea e aumai e le Agaga o le Atua, a la e lote le Palemene e le i faia lana faaiuga i le vaiaso lava lena. Ma, ma, se aumaia le tofa. Ituaiga tofa la ia o le, le saili i le taimi lenei Laauli, a le Malietoa. Ioe, Savea e, e te silasila foi o taua foi ua ta masani i le saofaiga o le mamalu a alii ma faipule. E le o se poto e e tatou te o ao se faleaoga pe se tata malelagi, e le o se tomai e te vaai i luga o ni tusi ma ni mea, e te saofai tuavae i le maota o matai, e te faalogologo ma e matau e tofa faaali aumai avatu tofa saili e le atunuu aua aso faapea. Ioe, o le tofa la lena Savea o lo o naumati nei i ai le mamalu o le Maota i le taimi lenei. Ioe, o le tofa lena lea e lauliuliu ai nei, saunoa le sui o Faasaleleaga 4, ia, o lena ua e faafofoga i ai. Sau sao lava le mea lea e tupu. Sau sao lava, ioe. Tuu sao lava, tulou, fofoga, ae faafofoga ma tilotilo mai. Lea ua aveese nei le mea sa tuutaia ai o latou manatu ma lagona. Ua aveese le o lo o fai ma puni matagi i le tofa ma le faautautaga a latou itumalo na omai ai i le Maota. Ia, a lea ua tulai mai nei, tulai loa le sui e fai lona finagalo ma momoli mai le tofa e tatau ona momoli mai. Ia, o lea foi ua tulai le Afioga i le Faafetalai ia Sala, ia ma saunoa foi i tulaga ia. Ma e le itiiti ai le agaga, ia, mulimuli nei lea na e faafofoga atu, saunoa ma fetalai ma pau le susuga ia Lufilufi. Ia, na e vaai le tulaga o lea ua amata na agai i ai tootoo o le atunuu. O le a saga fai ai i fea se tagata ua lagona lona manatu ua na o ia lava ma le lalolagi. Faafefea le upega lenei laa masaesai? Faafefea le tofa sa tatau ona faamamulu ae agai i luma le faigamalo ma le filifiliga o le alolofa ia i latou nei le HRPP ma le mea la lenei o le musu e alu ese. Lavea, se e le o se tofi o se aiga. Ia lava. E le o sou tofi foi. A oo mai lava le taimi o le filifiliga a le atunuu, tatou malilie. Ia. A oo mai foi le taimi o le filifiliga a le Atua, tatou malilie. Ia lea ou te vaai atu, e matuai le talia le filifiliga a Samoa. E te silasila atu nei, matua musu mai oe e faaauau le mea lea nei. Ia, o se mea matagofie la le aapa mai o Samoa i le taimi lenei, filifili le taitai o le Itu Agai aloaia. O le a la le mea lea e tu mai i le taimi lenei? O fea la la ave i ai lona taitai ua faasolo atu lava ina mataga le tulaga ua i ai? Ae sa tatau na fua ola mea i luga e le i taitai oo i puapuaga lea o tatou oo nei i ai. Ia lava. O le isi mea sili lena ona mataga vaeatu le faafofoga mai a le atunuu ma lau Afioga foi i le Minisita. O le i ai o le Taitai aloaia o lea ua tofi ma fai i ai le faaiuga a le Palemene i ana tofiga faa-Palemene, o le Taitai aloaia lea e silasila mai i ai. Ae a oo atu i Petesa, ona taitai lea o ia. O lea foi la ua uma ona faataoto mai ina ua maea ona pasia le Tulafono Tumau ma Uiga Taualoa, o lea ua vavae atu foi ma faamanuiaga lenei sa tatau ona ia maua. O le taavale, o totogi, o alauni, lea la la alu uma lava ia Lauofo, ae tuitui nifo ma matamatafua. O le a se faitau i ai ia lau Afioga i lea mea? Ia, ou te iloa lava e i le mataupu ua tulai mai ai le tofa ia Fonotoe, o mea aloaia na. Ae le mafai foi ona toe suia e se isi, ua uma ona pasia e le Palemene, o le authority lena a Samoa lea ua fai. A toe oo mai la i Petesa, ona i ai lava lea o le lagona, o le tofa fetuutuunai lena o le la i ai nei le Vaega Faaupufai Puipuia Aia Tatau a Tagata. O latou uma nei e 17, 18 lena i totonu o le Maota, sa latou ioeina le tofa ia Lauofo, fai ma taitai o le Vaega Faaupufai po o le Vaega foi, le taitai o le Itu Agai i totonu o le Palemene. Ua uma foi ona ou tuumumusu i le la itu o le malu ma fai atu upu. Ia outou talitonu i le faaiuga lea ua fai atu. Faaiuga lelei ai outou. Faaiuga taualoa, ia ma i ai le faamaoniga, e i ai le faamamaluga mo lena itu o le malu. Ae a outou vale tuulima loa le mea lea ua avatu, ona ou talitonu loa lea, o le iuga la lea o outou. Ae avatu pea le tuualalo, ua uma foi na ou uma loa le taimi savali mai Fonotoe feiloai ou fai atu, o lau upu na ou fai atu ia te oe, ina ua maea le tofiga a Tea na fai atu ia te oe, ia e talitonu i lou valaauina lena. Ia e talitonu i lou valaauina lena, afai o lea ua saunoa se tasi o toe Iutaia na feagai ma lou tamā, feagai ma o matou matua, feagai ma Tofilau ma Vaai, o le toe tagata lea o le Maota. Pe a tatou olo i upu sao, ia e talitonu i lou valaauina lena. Na pau lava le mea lea e apaapa ai nei Tuilaepa ia oe, he's got no choice. Ona toe o oe le tagata lea e piipii atu i le taimi lenei. Ae maua loa le avanoa e toe pingi ai oe, toe pingi faalua loa oe. O le upu lena na ou fai i le uso, fai atu uso, ia e manatua, ia e manatua le ta malaga na ta o i Saina, ta talanoa, ta saofafai lelei ma fai le ta tala. O lau tuualalo, lea ua fai atu, talitonu i lou valaauina. Lona lua lea na ou fai ai nei, le mea lena nei, ia e talitonu i lou valaauina, leaga e leai se tagata e tau o se Palemia, I mean, Sui Palemia, Sui Palemia, le Palemia. O le laina lena e tatau ona e folau ai nei, ona o lea ua e muamua i luga. Lea ua muamua e papai i le Sui Palemia. O au, o lea ua tini lau faalelegafulu i le Palemene, o lea ua ou Fofoga Fetalai. Malie lava. This is the end o le tagata e sau i le Palemene. Ua Fofoga Fetalai. Fofoga Fetalai paleni lelei ma le Palemia, ia ma le Faamasino Sili. A o oe, e tatau ona e talitonu i lou valaauina. O le a le mea a Tuilaepa na fai ia Lauofo? Tulou lava, na tipi motu lava i le isi nofoaiga lea na sosoo ai. Talofa e i lana nofonofo ma matau, ae filifili uma isi tagata, a la e saofai lana Sui Palemia i ona talaane, e le i filifilia e avea ma Palemia. Ina ua faalogo Tuilaepa, ua amata ona agai le fuafuaga a Lauofo e saili lona avanoa i le Palemia. Ia, ua e silasila la i le taimi lenei ma le mea na, ioe, tipi loa. Tulou lava. Ma e le se... Tipi makasi no so kalo fai. Ia, ou te, ae silasila lelei i video le aso lena, te le iloa pe faafai ona ou nofo i nei nofoaga faapenei. Tuilaepa Palemia, sa Sui Palemia Fonotoe, ae le faaministaaga i le sosooga. O le paeaiga le la. Sosooga o le isi faigamalo fou. O le tulaga la lena Savea na ou musumusu i ai le uso. Fai atu vaai lou avanoa ma lou taimi e le sau faalua. E le sau faalua le i'a. Ae faafetai i le Atua. Amuia oe ma lou tofi. Ua tofi oe Samoa. Malie lava. E le i tofia oe e le HRPP pe na o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua tofi oe e le Atua. Palemene atoa. Ia, ioe, Palemene ma le atunuu atoa ua filifili ai ia e avea ma taitai o le Itu Agai. Ia talosia ia. O isi foi taimi, ia, na e te vaai mai ia, ua fai solo mai au, ua au nei fealuai solo e fai le ma lenei ma faaosooso aku i. Malo faafetai. O se tasi o vaega la, malie mai lau Afioga, e fai lava si tele o mataupu ou te fia papai ai ina ia manino ai le malamalama o le atunuu. Le vaiaso na tea nei, lea foi na aumai ai le tusi a le Afioga i le Fofoga Fetalai. E le gata i le faanoanoaga i mea ia o lo o avatu e le HRPP ma latou tagata a lagolagosua i ai, o le faaaogaina o Photoshop ia ma tulaga faapena, o lo o matauina ai faapea o lo o faatonutonu atu e lau Afioga le Fofoga Fetalai i ona tiute ma ona faiva. Ae i le talitonuga o le toatele, e leai lava se mea faapea. A silasila nei i le avanoa o lo o tuu atu e le Fofoga Fetalai e saunoa faatiutalaloa ai lava sui uma o le Maota i le la ituvai, e matuai maofa aua e le faapena se mea na molimauina i le taimi o Toleafoa i lo outou vaitaimi. Ae saunoa la, o i ai se tulaga o faatonutonu ai e lau Afioga ma nisi foi o le la itu le tiute ma le matafaioi o le Afioga i le Fofoga Fetalai? Ia, te ua ta masani mo lenei mea o le tuuai sa mea. Ia, ia, malie ia, ioe. A maua aku kai ka le isi mea, ae tuuai mai le isi mea. O lea te sailia le video lena na aumai i luga i le tagata. O le oo foi le taimi lenei faiga faatekonolosi ma le auala lea ua i ai. Ua fai na faapese oe le tagata ae te le i pese i lea mea. Ioe. Ia, ou faapea lea, o lea ou te mafaufau ma ou manatunatu po o anafea na ou faia ai lea mataupu. I lou lava tiute faa-Fofoga Fetalai sa i ai muamua ia ma le taimi lenei, ou te piipiiama pea, e le gatia la lau piipiiama, Savea, a ou faalogo loa i le Palemene ua le mafaufau se isi i le Fofoga Fetalai, ou tulai loa. First and foremost. Ma ua faafia na ma vevesi ma Tuilaepa ma Fonotoe i mataupu ia faapea, pe a ou faalogo atu ua amata ona aoai e se sui usufono le Fofoga Fetalai. Ma e le gatia la lau piiama lena. Ou te talitonu o lou tiute ma le vaaiga uma o le fesoasoani, leaga e le faigofie ona faiva alofilima. O paia lava foi o le Palemene lea e i ai nei ma le la itu le e muga soo le Fofoga Fetalai, e leai ma se isi o latou na saofai i le nofoa le la. Ma e latou te le malamalama foi i uiga ma mafatiaga o lea e i ai le Fofoga Fetalai. Aua e le se faaiuga e te faatali sou sau i, ou sau lea fai le faaiuga on the spot. E manaomia lona finagalo malamalama ma oti vave faamaoni. Faatino ai mataupu ia. Ia e pei e lagona lona fuā le mea lena Savea. I vaai pea i le gāgai mai o finagalo o tagata e talitonuina mea ia ou te taumafai atu ai. Ia. Ia, o lea ua sau nei, aveese ma le Minisita, aveese ma Komiti. Ia, o lea ua amata ona augani mai i le Palemia ma faatonu mai le Palemia e aua ne i ou toe tautala i mataupu uma ma le tuuina faasoa lea e i ai le ta faasoa. Ia. Savea, e pei ona ou fai atu, somebody has to respond i le tamaloa lea ma mea ia e fai. E tatau lava ona tali. Aua le tuufauina lana taufaasese ma ona tulaga o le faaoloataua ma tulaga e faasese ai finagalo o le atunuu. E leai se agaga e sa ona i ai se tagata na te faatonua le Fofoga Fetalai, o la e i ai ona faiva alofilima ma galuega. Ia ma o le Afioga ia Papalii, viia le Atua, o le tasi lenei Fofoga Fetalai, lou vaai ma lau tilotilo i le tulaga o le toafimalie ma le tuuavanoa. A e silasila lenei i le taimi lea, le nofoaiga lea na uma nei, ia na e vaai i le mea na fai. Ua tafiu. Ua matua tafiu a saili avanoa, ma tafiu a tau fai atu. E leai se mea. A e le vave la lau kolosi i vailaiga o le taimi e fai ai finau, e te toe nofo ifo i lalo, tulou lava ua matua faasatauloa oe. Aua foi la e tuutalaloa upu a Tuilaepa i lena taimi, e pule ai le mea saunoa. Ia, ae ou te vaai pea i le galuega faamaoni ma le galuega faasoa tutusa o lo o saunoa pea i ai le susuga ia Papalii. Ia, ae alu alu alu, tulou lava le upu lea, e le malamalama. E le iloa se Tulafono, e sese, e soli faavae. Ua faafia ona fai le upu lena a Tuilaepa ia Papalii. Ia, o lea la ua lalaa nei Papalii e faatino aulape o le Tulafono, ma e pau lea. Pau lea o le ituaiga mea e aoai ai tagata loto maaa ma le migao faapea, o nifo lava o le Tulafono. Lau Afioga i le Taitaifono, lau Afioga i le Minisita, leaga e tatau ona aumai sou finagalo i le mea lea. E fia mo, ou te le fia manao e faatalanoa le Afioga i le Fofoga Fetalai, leaga e tutoatasi ma maoti lana galuega ma ona tiute. Ae i le vaiaso na se i mavae atu nei, na matauina ai le saunoaga a Tuilaepa ina ua fesiligia e uiga i le Fofoga Fetalai ma ana faaiuga, na faapea ai le saunoaga a Tuilaepa, Oi, pei lava o le ao i lou mafaufau mea leaga a le Fofoga Fetalai na fai i le taimi na galue ai i lalo o le Susuga ia Tuilaepa a o avea ma ia ma Palemia. Mai a ou tago nei e tolaulau atu ana mea leaga uma a pei o la e i le faila tele. Ua silasila la i ai, e foliga mai ai, o lea ua amata ona nonofo ma personal le tulaga faaletagata e taalo i le tino o le tagata, ma le leai o se ava ma se migao i le Fofoga Fetalai. O le a la le mea e le faamatala mai loa? O le a le mea e le aumai se lipoti? Aumai la i luma mea nei ma ni faamaumauga o mea faapena, o lea ua tauvalea ai le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Susuga i le Papalii Tele vaeatu lau Afioga i le Taitaifono ma le Minisita. Ia, tautala ma le faaaloalo leaga o la e i ai le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ia lava. Ua leva foi na tuliapu e Tuilaepa le Afioga ia Papalii i mataupu uma lava faale-Ofisa o Leoleo. Ua leva foi na taalo ai Tuilaepa i tua a o avea le Afioga ia Papalii ma Sui Komesina o le Ofisa o Leoleo. Ia, aua o lana taalo lea. O lana mentality lea Savea. E na te faaaogaina tagata i mea e manao ai, ae taofiofi uma ai la ia le tulaga na te control ina ai tagata. That's what he does. Ae vaai nei tagata nei e mulimulitai i le taimi lenei. O tagata uma na na faia i ai mea punipuni ai ni faaletonu o tagata ia. Po o ni favorites na ave i ai, a le o tulaga tofi, o ni pisinisi na ave i ai. Latou nei ua fiu e fai atu mafaufau ae o lava. O le mea tonu lava lena lea e tupu i le taimi lenei. Ioe. O a foi ni tulaga na taumafai i ai le va faafeagai ai ma Papalii ma mea na, Savea, o lana polokiki lena lea e fai. Everybody has a rope on the neck. Tulou lava. Oh, fifi. Ia, sa o tau. Ia. Ioe, Savea, a e silasila lelei i ai, e tiga ona fai atu mea e faasaosao ai mea, a ua o lava nai officials na aafia. O le a le mea na oo i ai, le tulou foi tama fanau a le atunuu, na avea ma tulaga o le Failautusi o le Fono. Ua le tutū le Tulafono, ae tutū le faatonuga a le sa Fofoga Fetalai ma Tuilaepa ma Minisita, o lea e tau faauma le latou taimi. O le a le mea na oo i ai lea na tulai le Faamasino Sili? Mea lava e tasi. O le a le mea na oo i ai le na avea ma Komesina o Faiga Palota? O le mea lava e tasi. O fea la o i ai latou nei? O le a le mea na oo i ai le na avea ma Peresetene o le Faamasinoga? O fea la i latou i le taimi lenei? La ua aafia fua latou ma le latou lumanai manuia ona o faatonuga ia na avatu. Same thing lea ua amata na, na amata na, na togitogi ia Papalii. O se mea, o se mea matagofie ma se mea aloaia lena o lou nofo e faaleaga se tagata i lona personal reputation, a ua saofai mai luga i. Mafua uma mea nei i Savea, ona o lea ou te fai atu. Ona he owes, you know, he owes me a lot in his life. Yeah. A foi sa. But he owe me. Ioe. But I never owe him anything. That's why o le, that's why a le le mawhai no, that's why le mawhai no tautala. Yeah. Mai. Yeah, malo O lona faafetai. olaga, ma lona siosiomaga, he owe me his life, ma mea uma. A o au, I've got nothing. E ai se mea e tasi, no nofo ai talafo ai. A o ia, e uma lona soifua, e le mawhai na totogia mea sa fai mo ia. Ou te manatua lava lau saunoaga a o avea oe ma Fofoga Fetalai, a o lea ua milomilo le Maota o le a faakiko le ulu o Tuilaepa, a lea ua pupula sao atu, ou te le mafai ona galo ia te au lena fono. Ua silasila sao atu i lau Afioga, aua o na o oe le ki ma le tatala o le mea lea o le a tupu ia te ia i le po lena. E le mafai ona aveesea ma lou fatu ma lou loto. Ua tilotilo atu nei, o oe le Fofoga Fetalai, o oe e faia le pule i le mea lea, ae ese le mea na ta i ai le liu o lou sa ma ou ma le taumua o lou sa. Pei o le mea lena lea ua toe faamanatu mai ia te au i le tele o tausaga ua mavae, le Susuga i le Laaulialemalietoa. Ia, toe oo foi se upu i tua, Savea, o lea matau le atunuu, a o lena po, o le po o le faiga faaiuga. Ioe, ua saofafai uma le Palemene, leai lava se isi minoi. Pau lava le mea, o le faatulai o le Minisita o Tupe, ma faatulai le Palemia. Ia, na amata mai la i lalo i le na avea ma Minisita ma mea uma ia e faasolo, faasolo, faasolo. Ia, mo matau ai loa, na ona oo mai lava i le sa avea ma Minisita o Tupe, faamavae loa. I le mau la ma le tilotilo o le Palemene atoa, pau lava lea o le mea na manatu i ai. Palasi le samala i le ulu o le fao. Ioe. Ia, o i ina na maua ai le mapusaga. Ia ma le upu mulimuli lena, ua vaai mai lava, ua le iloa po o fea o le a fetemeai solo ai. Ma lona le iloa, o le a faamavae le sa avea ma Minisita o Tupe. O i ina na maua ai lona mapusaga. Ma o i ina foi na maua ai lona avanoa. E toe maua ai lou manatu, o lea ua palasi sao le faasalaga i mea e tatau ona faatulaga. Ona aua ne i ona punipunia fua le mea ua tupu. Tali pea le tagata i lana sala ma mea uma sa fai. Ia, a ua toe liliu ai, ia ma le upu anaana na e silafia, ai oi mai mata to mata, eye to eye, eye contact. Yes. Tatalo mai Laauli, o oe e pule le po nei ma le faaiuga e fai. Ioe, talofa e, ua galo. Ua galo lena taimi Savea ana ou faamamulua le maea i le po lena. Ua uma. Ia, lea e fai mai lava, ua e sa, ua e faafofoga le sauniga le fai mai. Malo faafetai taua tele ua laga lau polokalame i le vaiaso na se i mavae atu nei. Outou le aufaigaluega a le Malo, CEO, ACEO ma outou, o outou o taufalemau o maa le fulia o le Malo. E sui faigamalo, sui ia pulega, a o outou ma aoaoga ma tomai aoaoina ma agavaa e tua i ai le Malo. Le a le tou mea lea e fai nei? Ia, silasila mo se faataitaiga, le Pule Sili o Leipa ma Alamanuia ma Pisinisi, faapena ma le ACEO, lea lava e faaali mai i uiga o tagata nei o lo o faalagolago i ai le Malo, o lo o faalogo pea i le solofanua, ae le faalogo i le tagata e avatu ai le faatonuga o le Malo. Se i saunoa i le mataupu lea toe fagufagu ai lagona ia e avea foi o se lapataiga ia i latou o lo o galulue i le Malo. Ia, e pei e mafuli lau tala lea la fai atu Savea i le saunoaga a Tea. Lea na saunoa i ai le tatalo a Tea i le aufaigaluega totofi a le Malo. Aua foi o Malo temokalasi, o ai lava le Malo e tulai mai, o le tiute a le aufaigaluega public servants. Serve the government of the day. Ma ua uma foi na ave i lau lauga muamua ma le lauga lona lua, ave lava i ai le timata o le upega ia i latou. Peitai, o le malosi o le sau o le galu ma le faaoloa a taua lea e fai atu i le lea la e faapea ai finagalo O ai tagata o le aufaigaluega o le Malo. E le o tagata uma Savea. Ia, malie. La ua ia i latou ua fefulifulisai mai lo latou finagalo, e o mai tauave lo latou tiute ua uma ona ave i ai le fautuaga. E i ai le ituaso e saofai ai se isi o outou i nofoa nei matou te nonofo ai, ona outou lagona lea o le mea lea matou te lagona. O mai e tautua le tatou Malo, tatou uma na fai. A o le upu sao Savea, o le mea lena lea e tupu i le taimi nei, delaying game. Toso faaiuga ma faasolo ai na faafaigata mea ia e fai atu. E leai lava la se isi mea e fai e le Malo. O le sui loa o tagata. Ioe, a lea lava e apaapa, ona e le o le agaga lena na omai ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E omai e kuli lea, kuli lea, kuli lea, faamalolo, leai. Ae te vaai atu lava, tiga foi e O lea ua toe tofia i le taimi nei. O e sa pito i sili ona e campaign i o. A ua vaai le tofa a le Afioga i le Tamaitai Palemia, ave le avanoa. Malie lava. Ave le avanoa e omai po o fea le mea na e palota i ai. A taunuu loa le taunuuga o le tatou faiga palota, tatou la. Tatou te le toe manatu i se isi pito. Ia e pei o lea lava e tulai mai tua ma saunoa mai, ia, tavea o le mea lea sa popue ai. Ae silasila lenei lana mea lea na fai. Ua build, ua build, ua build lana empire i totonu o le 30+ tausaga lea na saofai ai. Le a lana mea na fai? Avatu lana fanau e faasaofafai i key positions. Lea na e vaai ai, tulou lava. Faasaofai uma lana fanau i mea e nanata ai faaiuga. Saofai le isi tupe Palemia ia, a o le isi pito le isi tama. Le a la foliga o le mea lea Savea mo le agaiga mo le lumanai? Ua leai Samoa, pule toatasi. Fai i luga o lana laulauai le faaiuga o le atunuu. A fea le atunuu? Fea tama fanau o le atunuu na ave e aooga ma aumai e tautua Samoa? Lea la e pisapisa mai nei le faiga faaiuga le fetaui ma le faaiuga le talafeagai, a o a au mea sa fai? Le a lau mea sa e silasila ai i le faasaofafai uma, tulou lava, tagata e te tau i ai i taunuuga o positions i fafo ma mea uma i New York, ma atunuu uma na faasaofafai. Na foi lava i le tulaga o le faamasinoga. Na saofafai ai ona tino ma ona toto ma ona aano. Faafefea na fai ia mea faapea Savea? Ae pei o le tulaga lena, o le tulaga faigata ona na manao ia fusi, fusi mau faapea. Io. Ina ia tuu atu lava tali mai. Ioe. Ia lea la e fai atu nei i le taimi lenei. Io. Aua ne i toe tulai mai se faigamalo o le lumanai e fai le filifiliga a Samoa o le faigamalo lea, ae omai le faigamalo e le malilie i ai le aufaigaluega a le Malo, leaga la e sau lava le pule mai tua, e pule mai fafo aiga. Ia. Na avatu lau fautuaga ma le tuualalo, o le tuumumusu leaga e toatele e sa matou sikolasipi faatasi ma aooga ma galulue i a la la ua mau tofiga nei i le Malo i le taimi lenei, o lea lava e avatu ai le tuualalo. E le sau Tuilaepa e sefe oe ma lana vaega i le taimi, leaga e le oge tagata ma le oge laau o le vao ia tama fanau o Samoa ua uma ona aoaoina i tomai eseese. Fai faalelei a outou galuega ma tautua i le Malo i lenei taimi. Stand with the government of the day. Aua a tuli oe, na alu le tutu i nifo, e le sau Tuilaepa e sui oe ma togi le pili o lau fanau, fai meaai o le tou aiga. Pei o le agaga lena i lau Afioga i le Taitaifono, e le mafai ona natia, leaga o le isi foi tiute lena o le galuega nei, o le taulogologo ma ia mafai ai ona maua se fautuaga lelei mo isi ta te masani ma mafuta i ai. Lau Afioga i le Taitaifono, e le logo lelei le mea lea i lau faalogo, aua leaga o lea na saunoa Tuilaepa i se tasi o ana faatalanoaga i le vaiaso na tea nei, Ia, o lea ua faafofoga mai le lalolagi, ua uma ona ou tusi i le United Nations, ua uma ona ou tusi i le Palemene a le Commonwealth, ua uma ona ou tusi e tau i ai le soli tulafono, soli faavae o le faigamalo lea o lo o i ai nei. Ou te tusi faa-Peretania e ave i le, i le, foi, i le media faapea foi ia le nusipepa o le Samoa Observer ma le Sunday Samoa, o se tasi o nusipepa o lo o pulea e le Afioga i le, i le Gatoitele, e sili ona ita i ai le nusipepa a si toeaina, a o lea lava e lafo ai se tulaga lelei lea i le matau mai, the international world, i le faaleaga e Tuilaepa o se faigamalo fou, o se Malo sa ia taitai ai, a o lea ua fai i le international community fai ai, aua ne i toe aumai ni tupe i inei, o lo o faalea, o lo o leaga le faaaogaina o a outou tupe. O le a se talitonuga lau Afioga i lea mataupu? Matua mataga ia te au lava ia latou. Ua leai lava se isi mea e sulu i ai. Ia, ma ou te taofi foi e tele le afaina o Samoa i lena mataupu pe afai e amanaia e le Commonwealth ma amanaia e le United Nation. Ae ia te au lava ia ma lou agaga maualalo, Savea, e leai se mea e lilo i le matau mai a le World Bank, Asian Development Bank, donors, tatou Malo uma ia tatou te faipaaga faatasi, e le o lilo lana faaleaga ia, ma le tulaga o lo o alu ai lana faaoloataua. O le mea muamua lava, e fiu, e fiu e tau faasao le mea lea ua aafia ai. Na ona omiomi atu lava i le internet, Tuilaepa, Sailele Malielegaoi, appear mai le contempt of court. Appear mai le contempt of parliament. Ia, ona fai loa lea o le faaiuga a tagata lea e ave i tusi. E faamata e talitonuina mea ia e avatu. A o le itu la sili ona maaleale, o lona taumafai lea e faaleaga le taumafaiga o lea e fai atu nei. O le a le tali i ana tala uma na e fai nei i le Commonwealth, ma le CPA, ma le United Nations. O le tali, ua pau aitalafu i lona taimi 1.2 piliona. Lona taimi, lea na o atu nei le faatuatua i totonu, take over, ua pau le 900 miliona. I totonu o le 16 masina, talu ona tulai le faigamalo. E muamua lena. E le i faapea na alu ese ae matou atu i totonu o taatia se credit a le Malo. Aitalafu 1.2 piliona. 16, 17 masina, a lea ua pau i le 900 miliona. Se fua leaga le fua lena Savea? Faafefea na tilotilo mai faletupe o le lalolagi, ia ma latou o lo o latou faia mai le ratio totogiga o aitalafu. Se fuataga na se malo faaletonu. Lona lua, o la e avanoa le 800 miliona o le tatou foreign exchange. Fai tatou ola mo le isi 9 masina. A o vevesi le lalolagi i le faaletonu o tamaoaiga, climate change issue, war issue, price issue, le lalolagi ma le fesitaga o tau oloa. A la le tali lea i ai Samoa, e mafai ona tatou laasia ma tatou gafataulimaina 9 8 masina e mafai ai le faasolo o le tatou polokalame. Lona tolu, 4.7% le siitia o le tamaoaiga mai taimi faigata na tatou mai ai i le Koviti, taua ma fevaevaeaiga ma le tetele o suiga ia sa. O la la lana tali le a fai mai? E mafai ona ia tali mai faamaumauga na. O la lana tali e tua i ai lana faufau ma le faaleaga lea. Ia o le tali lena. O la lana upu a toe fai mai? Lea na fai mai nei, ua leai se tupe a le Malo. Savea, e anoanoai le tamaoaiga a le atunuu. A ia polo faasoa ma fai lelei le faasoa tatau. A o ana mea ia e fai, lea ua i luga nei o taumafai o suesuega, o tupe e alu vale, ma tupe soona fai. Mafua ai na fai le malae vaalele la i tua, la la 20 miliona tutu e leai se mea o faia. Tatou falepuipui lea na ona taeu a o loka i sipungi ma o i fafo pagota. Toeitiiti lava 30 miliona le mea lena e fai. O atu lava tama o omi pau i lalo le pa. Fai e le isi Minisita le pa, ae kamuka e isi Minisita le falepuipui, ae sua e le isi Minisita, le isi Minisita le eleele. Latou nei sa i ai. Ae fai e pagota le alarm. Ae fai e... E fai pa e le ukua piliki. Ua silasila i ai Savea, fai le falepuipui Savaii e leai se tender. Na ona omai lava, aumai tulou le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o nofo sala. E na mai loa la ia fau le falepuipui. E leai ai se tupe, ae sefe uma le miliona lea na ave i fai le falepuipui. Ia faafefea ona fai se tender pe a, pe a leai se ata e fai ai le galuega. O mea uma na Savea, o lea e taumafai nei e faasaosao atu. Faasaosao atu. Ioe. A lea lava la e fai mai, aumai, aumai ni mea nei tou te fai mai e faaletonu. Silasila lelei i le lepoti a Pule ma Suetusi Sili. Lea na leai ma sau mea e fai, faitau fia miliona tupe a le atunuu na alu maimau ma gaoi na fai. Leai ma sau mea tasi na fai i ai. Lea na matou tulai ai foi ma ave le tusi e le usitai. Faalua tusi na ave, tuu lea, na sii lea, o ia lena na lalamua. Matou auai uma, matou ma Fiame, ma Fonotoe, ma Sala, matou uma na auai e fai se fuafuaga. Faamaonia e le Palemene soligatulafono na fai le lipoti lea. Ae avatu loa i le Kapeneta ma ia e fai limoliaga, e se mea na faia. E feoai saoloto i latou na faia le tele ma le gasu o mea na fai, middleman. Mea nei o middleman lea sa fai i tupe a le Malo. A faapea surveyor o le mea e fai na o le 500,000, e fai le miliona po o le 2 miliona. A foi o le mea lea e taupule ia na omai loa lea e fai le kivi. Ia, fai le mea o le kickback. Ioe. O tulaga o le evaluation committee, e tatau na fua faatatau lelei le tau o le galuega ma le tau sao. E amata loa lea ona faaopoopo pasene e le aualii i luga. Ia na omai loa lea fai le faasoa mulimuli. Ioe, o le mea lena lea na tulai ai le mea lenei, variation. Tenders with ave konekarate without any tenders. Tuusao ai lima. Tuusao ai lima o i latou. O lea faagaoioiga le kukaga o le keke lea e faasoa mulimuli ai isi. O lona fesili mai la, ia, lea ua ou fai atu. E anoanoai foi tupe na faaaoga lava e ia i tulaga e faaaoga i lana fanau ma mea uma na tutupu. Ioe, tulaga o le felauaiga ina ua mamai, tulaga o sikolasipi, ia na e te silafia. Foi alii lea o Lealailepule lea e pisapisa mai, ia lana fanau uma na ave uma sikolasipi a le Malo. Oh, la lea la e vevesi mai ai nei latou i le la pito. Ia, a foi le uiga lena o lau tala. Ia se i silasila la i ai. Ea e laulau mai nei mea ia fai mai i mea faaletonu. Lea foi ua saunoa ma tautala i le mava ma le Minisita o Tupe, ia se i vaai le mea ua oo i ai le faaleaga. Fai mai o le amio ma na mea. Peseta, ae le i fesili ifo ia Lealailepule lea ma ana mea mataga, ua faafia na fai taitoalua o tagata. Faafia na fai. Faafia na fai nei, tulou lava i le faletua, tulou lou toe taua le uso ia Richard. Tapeni. E te silafia. O a ana mea mataga na fai. A le muga mai lava ma fai mai pea upu e tuuaia ai au. Ma le va faafeagai ai le fetausiai o le va o le Kapeneta. Ae le se i mafaufau lelei, fesili i lana tama la i ona talane. Ioe, ma mea uma mataga na na fai. A lea e amata na faaoloataua mai le va faafeagai ai o le tausiga o lea e taumafai atu le faigamalo. Ia, masalo ai o aua e, o le mea lena na ala ai ona faigofie ona mailei atu ia ia Lealailepule i o i totonu o le o le HRPP ina ua aliae ane mea na sa alu alu ai le tala ma le tala ia ta te le fia talanoa ma apaapa i na mea e mataga i le faalogologo. Ae i lau Afioga leaga o le ta taimi, e tele lava mea ou te fia talanoa i ai, pei la o le middleman lea o lo o i ai i totonu o le aumaiga o le tatou suauu i le atunuu ua ala ai ona taugata. Le middleman o lo o i ai le kamupani o le Green Market o lea o ala ai ona mafua ona taugata ia le tatou eletise, a o la e i ai tomai e mafai ona faatino na mea. O le a le mea, o lona uiga, oka oka e le mau gasu sa tulai mai, na mafua ai ona ae le tofa e faaagaaga le 500,000 po o le afa miliona mo le au suesue ina ia sue mea nei. O fea ua oo i ai suesuega ia lau Susuga i le Laaulialemalietoa? O lo o faatino pea ma faaauau pea? Ia, ou te talitonu lea na saunoa manino le Minisita o Galuega i le mataupu lea e tau o le Greek Market. O le Greek Market, ua maua o la ua fai i suesuega a Olo ma lana vaega, e i ai tagata tatou lea e aafia i totonu. E aualii lava la ia lea e fai soo le mea lenei o le sue mea i totonu o mea a le Malo. Ma e malamalama lelei i ai le sui o Falelatai ma Samatau, leaga o ia la sa i totonu, taimi tonu lava lena o le EPC. Ma e le tuumamaina le mataupu lena. Ua ave uma ai le tatou eletise na totoe tuufaatasi i lalo o se kamupani i fafo. Ae poloka uma ai ia isi investors e omai e manao lava latou e faatino latou tulaga o oloa eletise gaosi i le malosiaga faafouina. E mafai ona pau le tau o le eletise. O tagata ia ua omai i le taimi lenei, Savea, e mafai ona latou tosoa mai le tau o le eletise i le 50 sene. Le kilowatt. However, i le taimi lenei, e $1 ma ona tupu ona o deal ua uma ona fai muamua. Ae ave ai fua la i o le Greek market, ia lea e fai le suesuega i le taimi lenei. Ioe, la e matua suesue lelei e aafia ai foi ma le mea lea na pisa atu ai foi i le tatou carbon credit. Ia e maua ai foi, e fai le deal a le aualii lea i le malosi faafouina, ae toso atu ai ma le tatou carbon credit, e maua ai le latou tupe i le carbon credit a le atunuu. Carbon credit lea e sau pea le latou tala e le i faaaogaina. Ia, o la ua i lima o le Minisita o Punaoa Faalenatura, ia ma le Minisita o Galuega, la ua suesue. Ma e maua uma lava Savea. E le tulaga i ai latou ua leva na eli auro, leva na eli auro. E aualii foi lena lea lalafi i tua o kamupani telefoni ia ia tatou, lea foi e taumafai lea na e faalogo i lau upu lea na lafo i le Palemene. O lea taaalo le aualii ia. E fai o le taaalo o le taugata, ae taaalo i luga o le faamoemoega o le slow o le system. Lea e ala ai ona naunau e aumai le fuafuaga ina ia i ai nisi kamupani fou e omai faapau i lalo le tau o le mea lea. O le aualii foi la ia lea e pisa nei le renewable energy ma le power, o le aualii foi ia lea i tua o mea ia. Ae la faafofoga ai le atunuu ia i latou nei, sumalie tele le mea lea o le saofai, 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 ae faatonutonu i. Malo, faafetai tele lava i lau Afioga. E tele isi vaega ae ona o le taimi. O le a tataualuga i le tapenaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma lana faiga palota laitiiti ma le sui ua momoli mai i totonu o le aiga faatuatua i le Atua. Ia, o ni agavaa, ia e pei ona e saunoa, e le toe tau fofolaina le fala o le susuga ia Lautimuia. Ua leva ona fofola e ona matua ma aoga sa feagai ma outou tuaa i totonu o le Maota Fono ma le Palemene. Ae lafo atu ia lenei avanoa e te saunoa ai foi ia ma faamanatu i le atunuu ma lo tatou aiga faatuatua i tafa e fia o le lalolagi aemaise o totonu lava ia o le Vaimauga 3. Aua o le isi mea o lea ou te fia talanoa atu ai lau Afioga ae le i alu ae le i oo lau saunoaga i se vaega o vaega. Ona na o le lua Vaimauga sa i ai ma le itumalo i Sisifo ma Sasae. A silasila nei i le fetuunaiga ma le fetosiaina o tuaoi ma itumalo, ua ese le mea ua oo i ai. E le gata i mamalu ma taulagi, ae pei ua fememeai ai ma le mautonu tagata po o fea tonu e o e agai i ai e palota ai. Ia, taualuga ai i lena fesili lau Afioga i le Minisita. Ia, faafetai Savea. Ou te taofi o lea ua uma ona faalagi ma faalupe ia le sui tauva o lea ua filifili i ai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Afioga foi ia Lautimuia Uelese Vaai, ia, se alo foi o le atunuu ua leva lana tautua i le Malo. Lava foi lona tofa ma lana faautautaga i le poto salalau, aoaoina, tulaga lelei ma tulaga uma. Ia, ma lana foi auaunaga na fai. Ia, e le toe oo foi se upu i lona gafa ma lona talafaasolopito e auai upufai o Malo. Na ua e saunoa. Mai ona tuaa, tuaa ona tuaa, o e foi sa asu le ipuvai, ia, ma tautua le atunuu. O foi lava i faatumutumuga sui ao o le Malo na oo i ai le afioga i le Aloalii ia Vaai. Ia, tainane le Palemia, ia, Minisita, le afioga foi ia Papu Vaai, Vaai Papu, ia, Tofa le Vaimalae ia Asiata, ia Aisoli. Ia, oo foi la i le taimi lenei, ia, lea sa saofai le afioga i le Minisita ia Olo, ia, ma le afioga ia Niuava. E le fou la le taunuu mai o le afioga ia Lautimuia. Ae o le lagona lava ia, o le lagona ina ia faaauau le tautua, o lana saunoaga lena anapo. Sa ou fai atu foi i le tatou failautusi, ia sema ane se taimi lau afioga e faatalanoa le tatou sui, ona o le tulaga e tau ona agina foi ua le isi faasalalau uma pei o le tatou mea masani. A o le matau i le agai mai o le afioga ia Lautimuia, e tele lana faatofalaiga i le naunau. Faafoisia si ona itumalo le mea tatau ona i ai muamua, tulaga tau galuega, tulaga tau aoaoga, leaga o le town area people. Yes. It's a town area, urban area. Ia, ma le tulaga lea e tulai i le taimi lenei, ua aumai, tulou lava, ia nuu le mavae i totonu o nuu mavae. Ona sau ai lea o le tulaga lea, e mafai ona palota, ae le mafai ona alu i le palota. Ioe, pe na i ai le Tulafono lea na tatou taunuu i ai 2015, 2016. Na i ai le tulaga lena o le tuu lava o ni nofoa tu taulaga, lea sa i ai le tatou mea lea sa i Yeah, the town area urban seat. Urban O ina, O fea uma e omai ai le lalolagi o Samoa ma le mamalu o le atunuu e nonofo i le taulaga, o i, e mafai ona e palota, e mafai foi ona e alu i le palota. O lona uiga, e i ai lau aiatatau e te resident ai i le mea lea e te nofo ai, ma ua i ai foi lau aiatatau e te palota ai, ma le mea e te mafai ona e alu i le palota. O le taimi la lenei, e tele le taotaomia, ona ua agai mai ia tulaga foi e laiti le numera o latou e mafai ona o, ae tele le numera o e filifilia e la o. Ia, ma e matau pea ma le totoa le tele o lona finagalo ina ia faalautele le manuia o lona itumalo i avanoa tutusa, ia ma le mea la lenei lea ua ave ai le faamuamua a le Aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le pule e filifili ai, o le pule e faasoa ai, o le pule e fai ai. Tulaga o le mea foi lea o tatou e amata mai le aiga, ia, nuu, afioaga, aiga potopoto, ekalesia, tau le atunuu. Ia, ma e lagona le agaga faafetai i le tapenaga, ma e leai foi se masalosalo a Savea i tulaga o taimi faapenei, e pei o lea faatoa toe aliae mai se tatou faiga palota ona o le tuua foi o le Malo i le afioga ia Tapunuu, Papalii Niko Lee Hang, ia, se tasi foi ua loa lana tautua i tulaga o upufai o Malo. Ia e maliu Papalii, ua uma ona fai matou upu, na sau foi lava ma feiloai mai Laauli, ia, ua see le tatou vaa. Ou te iloa lava o tatou na tatou taupule faatasi i Fiame i mea nei. Ioe, ae ia malie, se i faauma le nofoaiga lenei, na tatou feiloai lea. E o fatu ia lelei, pau lava lea o lou saunoa i le tulaga o le amiotonu. Leaga o mea lelei mea ia e fai atu. Ua ou talitonuina la le finagalo o Papalii, pau nei o le sui foi i totonu o le HRPP, ua uma lona ofisa, ua i ai ana tagata faigaluega, lea e tau faamaopoopo lana komiti. O lona uiga, ua i ai le suiga o le mea sa talanoa ai foi ma manatunatu. Malie lava. A o le tapenaga lava ia a Lautimuia, ia, ua ou faapai foi i isi uso lea latou te o, le afioga ia Samau, ia Feagaimalii. E ou fai atu, fai malu o tatou faiva, o o le Vaimauga 3 o le aiga, e tatou te fesootai uma lava i mea uma. O ai lava e ave i le filifiliga a le itumalo, ia o lena. Ia o le upu lava ia Savea i le itumalo, e le tau aoaia e Laupua Tamafaiga. Lie lava, lie lava. O lea foi e tapuai tulatoa o tatou nuu aloaia, aemaise foi le paia maualuga aua le afio o Alosina, Mainalepa ma le Faifala o Salevalasi ma le Faletolu. Ia, tainane foi le paia ia Saataga, malu i Usoalii, paia maualuga aua lea itu o le vai, tatou nuu uma ma paia foi ia Soialo ma paia o lona foi pitonuu ma faafuafuaga o le itumalo. O paia sauoo ia o le itumalo i ona tulaga faalupe, ma le 20 nuu uma o nuu nei o lo o i ai e tatou o lo o aumau ai i totonu o le atunuu. O le agaga lava lea e momoli atu, ina ia tulai le sui mo le faigamalo, ina ia faafaigofie uma ai ona fai uma manaoga o le itumalo lava ia i lona tulaga aoaotetele. Malie. Ia aua ne i toe tali tuaa, ia pe tau fesili se tofa. Savali sao mai ia lea ua uma ona fofola le fala o le sui. Tonu o le saofaiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E au i le tauola, au i le fagota, e le tatau na folau le Vaimauga 3 i se vaa toilalo. Malie. E tatau tulou lava i se vaa o lo o i ai ni faafitauli e le tau fai atu. A o le vaa o le faigamalo, o le faigamalo filifilia, e lava lea ua see i vaa o malie. O le agaga la mo le faanaunautaiga, ia, ma le tuualalo foi ma le talosaga le itumalo o Vaimauga 3, mai la outou faatuatuaga, o lea ua see le tatou faigamalo, lea ua faataavale atu tatou poloketi ma atinae e lelei ai le itumalo. O le tulai la o le tatou sui manumalo mo le Vaimauga 3, e lagona lo outou leo, e amanaia ma e fai uma mea e tou te finagalo ai. Ae pei o le tulaga lena, Savea, e avatu ai lenei itula le tuualalo foi ma le upu faalaeiau i le itumalo, aemaise foi le faamalosiau i le uso ia Lautimuia. Ia lava. Ia, o paia foi ma mamalu o le itumalo o lo o alaala ma papaaao i tafa e fia o le lalolagi. Ia, ia outou alofagia le tatou faamoemoe masani lava. E lava le agaga e leai se mea e tasi e taunuu ma le manuia. Ia, pa e leai la outou lagolago ma la outou tapuaiga. Ma le tatalo, ia filemu le tatou faiga filifiliga. Aua ne i tulai nisi o tulaga e tupu ai nisi o faafitauli ma faalavelave tatou te le manaomia. O le a lava le finagalo o le itumalo ma le finagalo o le Atua, ia tatou ave le i uta. A o lenei itula o le aso, Sopea, e momoli atu le agaga faafetai tele. Tai. Tusa ai foi ma le ta taimi ma le ta avanoa ua ta faasoa ai foi. Ia o le agaga lava lea, faamalulu atu foi i le faafofoga mai a Samoa, se upu ma se tala ua laavale, ia o le agaga atoa, taumafai pea faamalamalama upu ma tala, ia o le ma mea uma o lo o agai mai pea le tulaga o le faalumaluma, ia ma le faifai mai pea le tatou faigamalo. Malo. Malo faafetai i lau Afioga o lea O le ua faigamalo filifilia Savea, a o le agaga lena ma le faamoemoe, e momoli atu le agaga faafetai tele. Tulaga foi o lenei aso ma le tatou polokalame, ia maua lou soifua manuia. Tai. Aemaise foi le va faafeagai ai i le tausiga o le tatou Alesi Faasalalau. A ia manuia le weekend, alofa atu. Faafetai. Malo Nei taimi faafetai. tatou feiloai pea. Tatou feiloai pea, alofa tele o lea ua ao mai i malae le tofa ma le faautaga sa sailiili. Ia faafetai tele i lau Afioga i le Taitaifono po o lau Afioga foi i le Minisita. Moomooga a molimolipo o lenei foi afiafi o le Aso Toonai, maua lou soifua, maua foi le tofa ma le faautaga. Tatou feiloai i le vaiaso fou. Ia, agalelei le Atua, manuia le Sapati a taeao, faasoifua ia ma ia manuia. Alofa tele atu, Alofa manuia tele atu Sapati lau taeao. Afioga. Ia soifua Ia ia. faasefua. Ia lena Samoa ua taualuga ai ia le talanoaga foi ma le Afioga i le Taitaifono, po o le Afioga foi i le Minisita, le Susuga Laauli a le Malietoa, po o le Afioga foi i le Gafatasi i le Fuimaono, le Uatea Polota Ivao, a Lupe Matasila, a Fosi Schmidt i lenei foi afiafi. Ia, manatu foi ua taualuga atu ai ma le auaunaga ma le tautua i lenei aso. Faafetai tele lava Samoa. A.